Кыыллар бары ууммуттар, куобах ууммут, үөннэр бары ууммуттар, куоскалар ууммуттар, утята ууммуттар. Биир уол баар кини вообще уумматах. Кирдээх буолан утуйан хаалбыт. Сарсыарда утуйан турбутугар Танаһа куоппут, уораҕана, покрывалата, подушката, кирдээх баҕайы үһү Киниттэн барыта куоппут, оонньуурдара куоппут, аһылыга куоппут, өстө атахтанаһа куоппут. Оттон мама, папа хоһуттан мыйдардыыр тахсыбыт. Ол кини маннык диэн: «Баҕайбы, кирдээх баҕайы биинэ курдук кырайа уумматах, баттаҕа уумматах, эйигин кэлсиэм да уһуун, щеткалар кэлин, таастар кэлин, ити уол уһуйун» Куотан баран Уол уол сүүрэн таһырдьа тахсан хаалбыт. Оттон таһырдьа сүүрэн испитигэр арай крокодилы көрсүбүт. Кини мочалканы киэн кээспит. Эйии маннык дьиэ тонно. Эйиигин тэпсэммин баран киэн кэһиэм диэ диэбит. Соһуйбуту уонна Үүрэн-үүрэн дьиэҕэ кэлбит уонна ырай баттаҕын ууммут ырайы илиитин, атаҕын уонна уунар буолбут.